Kigomano kia ikundi cia ateteri a ihoto cia aikari aria maikaraga kuria kwenjagwo mahiga ma goro ona kuria thirikari itwarithagia na mbere tabarira cia kungania hinya wa thitima cia ruhuho na cia miruri ya riua kirathie na mbere mukawa-ini umwe Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Mikakati halisi yenye inaweza kuonyesha kuwa nchi za Afrika zinaona vile zitaweza ku add value hapa na kuhakikisha kuwa hizo madini hazitolewi Afrika zikienda raw materials nje. Itasaidia kwa sababu tumepata kuelimishwa, tukajua haki zetu, tukajua ni kipi ambacho tunafaa kufanya, tunafaa kuchukua hatua gani. Yani imetutoa, at least tumepata maoni fulani. Tukirudi pale kwa community tutawaelimisha yale ambayo tumefundishwa hapa, ndio watafunguka mawazo ili tupate kufaidi sote. Kigomano-ini giki nikio ikundi ici ciendekithĩtie mawatho magwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno gũtwarithio na mbere na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa nĩguo ene mĩgũnda ĩno kũgunĩka kumana na ũtonga ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ yao. In terms of countries themselves not benefiting from the profit that is generated from mining, then we have to be proactive and begin to think about how African countries and their people and their communities are going to position themselves to have a new model of mining and critical minerals. Aikari marenda gukuruhanagio riria tabarira ici ciratanywo kwanjĩrĩrio niguo gũkagĩa na ũiguithanio na mũingĩ ũgekiranĩra kirore kia ũrĩa ũrĩgunĩkaga. Tukapate kuhusishwa kwa kila hatua ambayo inaendelea, ili tupate faida, kwa sababu sisi ndo tuko pale tuna produce madini ziko kwa hizo shamba zetu. Compensation pia ikuje, at least kama umaskini utoke. Usually because of either corruption or other problems like elite capture, where the interest of the elites will be conflicting with the interest of the communities, and we're saying the voice of the communities must prevail. Kuringana na ateteri aya na ikundi ici marenda enji a mahiga maya na aria marabanga kuhuthira migunda ya muingi makamba gutarĩria muingi muigana wa kiria kiri tĩri-inĩ wao ona kana baita iria irionekaga riria migunda yao yahuthika niguo makaiguithaniria uria nao aikari megutura mateithĩkĩte na utonga kuma migunda-inĩ yao. Swali ni kiasi gani na ziko wapi na ni madini ya aina gani mpya yenye itahitajika ndio ziweze kusaidia makampuni zenye zinatengeneza vitu zenye zinatumia renewable energy. Hii maelewano ipelekwe iende kwa bunge. Yote tumezungumza. Sheria iwekwe sheria na ifuatiliwe ikuje kwa sisi community. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.